محمد سيد الكونين والفريقين من عرب وعجم محمد سيد الكونين والفريقين من عرب وعجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صلي على النبي والقاسم طه شريف الآسم صاحب الخاتم والمعراج واللواء والحلا والتاج والقطيب السيدي والحمد للوحيد الواحد طول الدوام من لينا مربي عاتق الرقاب الكريم الحي الوهاب ودنا بالنبي المجتب سيد العراب طه سراج الهداب حبه وهواه في حشايا قايم ترى يقيض نايم بالشواق نمجد عين الهدى الهادي راكب البراق ونجيب السيدي صلى عليك من لا يسهى ولا ينام وامر العباد يصليو عليك والشر تسجد بين يديك والضباء من وشهد بيك سعدنا بيك الحجر سلم عليك الجدع بكى صوت حن الفاخم من فراق دمعو ساجم كيف يصبر من شاف بهاك ياللي ما يشبه لك فل وراح بيه On va revenir donc le concours, donc l'exercice تاع الكونكور voilà donc هذا الكونكور تاع لي جون تاع اللي يديروا الكونكور تاع الكوميرس دونك لي زيكول تاع الكوميرس ونتاع لا جيستيون وكذا حتى ما عندهم دوزيام بس يقراو من دوزيام اني حنا نتاع لي زاني بريباراتوار اون في الحوايج اللي نديروهم مون بروميير اني هما يديروهم مون دوزيام اني تاع دونك وعندهم دونك لي فونكسيون بليزيور فاريابل دونك يديروهم كونكور دونك عندنا لا فونكسيون هذه حطيتها لكم المره اللي حطيتها لكم دونك اف دو اكس y تيغال 6 بلس اكس موان 2 فوا راسين كاري دو اكس بلس y موان 4 فوا راسين كاري دو y دونك لي كيستيون اللي مطلوبين هنا هما donc il faut trouver le domaine de définition de la fonction on va trouver donc les points critiques et troisièmement donc trouver donc les solutions optimales locales si elles existent avec OK
ومن بعد trouver les solutions optimales globales معناها maximum global si elle existe. دونك هنا نتكلموا على ليكزيستونس تروفي اذا كان اكزيستيو، خاطر ممكن لا فونكسيون تاعنا ما عندهاش لا عندها سوليسيون اوبتيمال لوكال لا عندها سوليسيون اوبتيمال جلوبال، خلاص لا مينيموم لا ماكسيموم ممكن كاين دي فونكسيون كيما هكذا. دونك ما عندهمش بون. دونك نبداو. دونك اون فا كومونسي نحلوه ليكزارسيس هذا، اون فا لو ريزودر كومبليتمون. بون كاين طلبه اللي داروهم، دونك كاين دي ستوديون كي اون دونك ريزولو ليكزارسيس. دونك بون انا تفاجأت دونك في لي ستوديون تاع الكوميرس، نحسب تاع الكوميرس دونك المستوى نتاعهم في الرياضيات ناقص خلاص. جيتي سوربري دونك بيان سوربري مليح باللي المستوى مليح. دونك سي ان بون نيفو. كيف انا نقول لكم تاع لو اس تي خير منكم بيان سور اي سون دوزيام اني، بصح كاين دي ستوديون النيفو نتاعهم مليح، لي ان تري بون نيفو. دونك لا ريداكسيون ملاحه، دونك تو تي بيان. دونك حطيناها هنا تعلموا انتم، تعلموا تريديجوا لي زيكزارسيس. كي نعطوكم ليكزارسيس نحطوه لكم هكذا في الجروب تاع الميسنجر، هذه الفرصه انك تكتب مليح تو يكري تريديجي ان اكزارسيس كيما يلزم. وفي الرياضيات اون ماتيماتيك سي با لا بين دو بوكو يكرير. القضيه مش فيه تكتب ياسر، مش قصه، مش شعر. دونك هنا الرياضيات سي حاجه قليله تكفي، كلمتين ثلاثه يفيو بالطلب بصح كوريكت. دونك il faut écrire exactement ce dont on a besoin. دونك حاجه زايده سي با لا بين تكتبها. دونك كاين دي زامبليكاسيون، كاين دي ايكيفالونس، كاين on utilise do etc نوصلوا للنتيجه. on utilise le théorème الفلاني، on utilise هكذا وخلاص سي بون. دونك نوصلوا للنتيجه. بون دونك نبدو. دونك هذه لا فونكسيون تاعنا. دونك نعاودوا اون فا لا يكرير، نزيدوا نعاودوا نكتبوها. دونك كي نكتب دونك جو سي با ندير الورق نتاعي دونك باش ما يتخلطوليش. فوالا هذه هي لا فونكسيون تاعنا. دونك نرجعوا للطابلو نتاعنا، on va revenir للطابلو نتاعنا. فوالا هذا الطابلو نتاعنا نكتبوا فيه. دونك نوتر فونكسيون نعاودو نكتبوها اف دو، نقصو شويه في ستيلو باسكو خشين شويه. فوالا اف دو اكس يكراك رابيدمون est égal à donc 6 plus x moins 2 fois racine de x plus y moins 4 racine de y. وكاين حوايج دروكا en même temps راني نحل ليكزارسيس، جو في ريزودر ليكزارسيس et en même temps دونك ندير فيه دي حوايج تاع دونك دي كيستيون des étudiants posaient des questions في السمانه هذه au cours de la semaine. Donc je réponds les questions. Donc les étudiants يعرفوا روحهم. Donc اللي pose la question donc يقدر يلقى la réponse في الكور هذا. Voilà. Donc bon, premièrement domaine définition. Donc le domaine définition سهل، il est facile. Domaine. Vous voyez bien باللي في les concours تاع الكوميرس يطلبوا en général يطلبوا on demande classe domaine définition. Donc la question الاولى هي domaine définition. معناها باينه domaine définition il faut que racine carrée de x تكون définie racine carrée de y تكون définie. Donc هنا هو simple x supérieur égal à 0 et y supérieur égal à 0. هذا هو دونك domaine définition. هذا هو دونك هنا كي نصوروه الدومين تاعنا لوسكو دونك دي هنا شوف غاية 11 سي براتيكمون 11 مش بقات من قرايه درك. دونك هنا x y appartenant à R2 tel que x يكون بوزيتيف et y يكون بوزيتيف. هاو الدومين ديفينيسيون. لوسكون لو ديسين الدومين هذا في R2 إذا نصوروه في R2. دونك هنا نصوروه في R2. Voilà, vous voyez bien que, par exemple, x maintenant, y الفوق. Donc le domaine définition راح نشيريه، c'est le domaine اللي نشيريه en rouge هو هذا. دونك سي الربع نتاع البلان هذا اللي هنا. دونك كامل هذا. دونك هنا لا بارتي هذا هو دي دو اف دي دومين.
bien sûr, x supérieur ou égal à 0. Donc, le morceau de l'axe هذا تابع الدومين ديفينيسيون نعملو بالاحمر. المورسو نتاع l'axe هذا donc supérieur ou égal هذا كله تابع domaine de définition. Bien sûr هنا راح نتراسيه انفير دونك مش تابع الدومين ديفينيسيون. هذا كله دونك هذا خطي هذا نعم هذا aussi donc هذا كله خطي donc هذا parce que si vous prenez un point quelconque هنا par exemple lorsque je prends un point ici vous avez x positif ça y négatif donc on ne peut pas calculer f de xy. Si je prends un point ici vous avez y positif mais x est négatif donc je ne peux pas calculer f de xy. Si je prends un point ici donc vous avez x négatif et y négatif donc là نقدر نكالكولي la racine carrée de x la racine carrée de y. هذا هو الدومين ديفينيسيون تاع la fonction تاعنا. Bon, facile le domaine de définition. Maintenant, on va calculer les points critiques. Donc on a deux. Donc on a les points critiques ou là les points stationnaires parce que كيما نحبوا كاين اللي يتكلموا على يسموهم les points stationnaires وكاين اللي يسموهم les points critiques. C'est نفس المصطلح. على نستعملوا points critiques. Donc les points critiques sont solutions d'un système linéaire. Donc les points critiques qui vérifient, ce sont les points qui vérifient des rangs f sur des rangs x, le point xy est égal à 0 et des rangs f sur des rangs y, le point xy est égal aussi à 0. Tous les points solutions d'un système linéaire ils sont les points critiques. Donc il nous faut calculer les dérivées partielles par rapport à x. Donc, et la dérivée partielle par rapport à y. On calcule. Donc, on calcule. Donc, on a des rangs f sur des rangs x, le point xy est égal à quoi? Est égal à. Donc, on a une dérivée 6 medli 0, donc x medli 1, moins 2 fois racine carrée de x. Donc, on a medli moins, donc on a 1 sur, voilà, racine carrée de x. هي الحق racine carrée de x يتمد لي 1 sur 2 fois racine carrée de x و 2 هذاك تروح مع 2 اللي في النيميراتور دونك يبقى moins 1 sur racine carrée de x plus هنا 1 sur pardon c'est tout donc هنا باسكو الشيء اللي بقى كله الشيء اللي باقي كله فيه الاي donc il s'annule parce que je dérive par rapport à x. Maintenant des rangs f sur des rangs y نقطة xy est égal à, donc par rapport à y, 6 تروح, x يروح, moins 2 fois racine carrée de x تروح, ما كانش, واش يبقى لي؟ يبقى لي 1 sur 2 fois racine carrée de y, pardon, كاين 1 ça, plus 1, pardon, أنا غلطين. Donc par rapport à y, donc هنا ال 1, donc عندي ال y ال 1, moins 4 sur 2 racine carrée de y. Donc, il y a moins 2 divisé par racine carrée de y. Voilà. C'est partiel. Donc, point critique. C'est ça. C'est ça. C'est correct. Laquelle est la Oui, ça. Oui, monsieur. D'accord. Donc, les points critiques, nous solution. Donc, nous solution de 1 moins 1 sur racine carrée de x égale 0 والثانية هي 1 moins 2 sur racine carrée de y égale 0. Allez, vous voyez bien que c'est équivalent. On a 1 sur racine carrée de x égale 1 ou l'autre, donc on a 2 sur racine carrée de y égale كيف 1. هذه سي ايكيفالون مدلنا راسين كاري دو اكس السيستم تاعنا ايغال 1 اي راسين كاري دو y égale 2. Et vous voyez bien que ceci est équivalent à x égale 1 et y هنا égale 4. Donc on a un seul point critique. Donc on a un seul point critique. Voilà le point 1, 4. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire? Directement, qu'est-ce qu'on peut dire?
quel que soit, شوفوا هنا, quel que soit, d'après la condition nécessaire, quel que soit x, y, différent de 1, 4. واش نقدروا نقولوا عليه اكس y هذا؟ يقعد يختلف على 1 4. اكس y واش نقدروا نقولوا عليه؟ rapidement, s'il est différent de 1 4, واش نقولوا عليه اكس y هذا؟ C'est pas un point critique, cher. على بالنا به سي با ان بوان كريتيك. درك انا على بالنا به. نحوس على حاجه اخرى. جو شيرش اوتر شوز. ماهيش دي بوان اوبتيمال الشيخ. لوكال ولا جلوبال في زوز. تري بيان. هذه هي لا ريبونس اكزاكت. اكس y ني با. هذه لا ريبونس. هذه لا ريبونس اكزاكت. Il faut avoir des réponses exactes. N'est pas une solution optimale. لا هي ماكسيموم لا هي مينيموم. solution optimale. نستعملوا كلمه اوبتيمال. اوبتيمال ماهيش solution maximale ou mais solution optimale locale et n'est pas même et n'est pas une solution optimale globale. من جبناه الكلام هذا من جبناه. بوركوا وعلاه خرجنا بالنتيجه هذه ديما نديروها. منين خرجنا من النتيجه؟ النتيجه باسكو قلنا شوف باسكو عندنا لا كونديسيون نيسيسير اكس 0 y 0 سوليسيون اوبتيمال ماكسيموم ولا مينيمال لوكال. نبدو بلوكال. لوكال برك صحيحه. امبليك عندنا ديرون اف. ما نكتبوها كريتيك. ما نكتبو هنا. ما نكتبوش نكتبو x 0 y 0. Voilà, point critique. Maintenant, vérifier. des rangs f sur des rangs x fait le point avec égal 0 et des rangs f sur des... Ça veut dire que P implique Q. Ça veut dire que non Q implique la proposition P et la proposition Q. On a dit à chaque fois donc on a P implique Q. P implique Q, c'est équivalent à dire que non Q implique non P. Maintenant que x0, y0 n'est pas un point critique. Maintenant, les dérivés partiels ne s'annulent pas في البوان هذا في زوز. واحدة منهم différente de 0 ولا في زوز différente de 0. On l'obtient, ce n'est pas un point. Implique x0, y0 n'est pas une solution optimale locale. ماهيش solution optimale locale. Donc ما تكسرش راسك. ما لقيتش البوان اللي ماهوش كريتيك طيش عليك. ما فيهاش. Il y a pas de solution optimale locale parmi ces points là. إذا كان une solution optimale locale, elle sera parmi les points critiques. Voilà, هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أنه pourquoi x0, y0 n'est pas une solution optimale globale. S'il n'est pas critique, il n'est pas une solution optimale globale. Pourquoi ça? هذه كيف تستعمل نفس الخاصية. باسكو شوفوا مليح x0 y0 donc هنا optimum global minimum ولا maximum implique. Ça implique quoi? Ça implique x0 y0. بون لما نتكلم الدالة نتاعي معرفها في R2 كامل. لما إذا كانت الدالة ماشي معرفها في R2 كامل الامبليكاسيون تولي غلطة كيما شفناها في R. إذا كان لونسومبل هو مثلا الدالة نتاعك معرفها غير في ان ديسك فرمي في وسط قرص مغلق ولا تحوس على لا سوليسيون ماكسيمال جلوبال في القرص المغلق ولا كذا، الشيء هذا اللي نكتب فيه انا يولي غلط. نحن نتكلموا في R2 كامل. دونك الشيء هذا يولي صحيح يبقى صحيح. امبليك x0 هنا x0 سوليسيون واش قلنا؟ سي سي اون سوليسيون لوكال تولي لوكال. جلوبال امبليك لوكال. كيف عندنا هذه لا بروبوزيسيون بي هنا ونكملوا هنا سوليسيون اوبتيمال لوكال. دونك عندنا هنا شوفوا مليح هذه كاسكو سا امبليك. Ça implique aussi باللي تحت واش قلنا x0 y0 critique. C'est un point critique. عندنا P, la proposition P t'implique Q ou Q t'implique R. R دركا x0 y0 critique. وترجعوا non R implique non Q. معناها كي تعود ماهيش كريتيك تولي ماهيش solution optimale locale.
Non que, mais solution optimale locale. Qu'est-ce que ça implique? Ça implique non P, mais global. C'est tout. Donc, lorsque la solution n'est pas une solution optimale, n'est pas un point critique, ce n'est pas une solution optimale locale et ce n'est pas une solution optimale globale. خلاص المشكل هذا فضينا منه. دونك هنا درك عندنا ان سول بوان. عندنا l'analyse تاع اللي نديرو فيها هو دونك نكتبو هنا troisièmement recherche des solutions على بالناش des solutions optimales locales نبدو باللوكال solution optimale locale نبداو بهذه دونك هنا عندنا غير لا كونديسيون نيسيسير باش نشوفوا البوان تاعنا est-ce que c'est une solution optimale minimale locale est-ce que c'est une solution minimale maximale locale ولا لا هي لوكال لا هي مينيموم لوكال لا هي ماكسيموم لوكال ولا on peut pas donc conclure لازمنا il faut approfondir l'étude donc il faut approfondir l'étude دونك هنا نجاوب على سؤال تاع طالبه دونك سالت لما اون تروف ابري هذاك الدلتا نتاعنا هذاك اللي نقول ايكال زيرو باسكو سي اون تروف الدلتا هذاك الدلتا مش سي با الدلتا تاع ايكواسيون سكوند دوغري سميناه دلتا نحنا برك لما اون لو تروف دلتا واش هي هو دي دو رون اف سور دي رون اكس 2 multiplié par في البوان هذاك multiplié par دي دو رون اف سور دي رون ايكغيك 2 في البوان هذاك موان d de rang f sur d rang x, d rang y au carré, هذه نلقاها strictement positive. Donc هنا soit c'est une solution maximale locale, soit c'est une solution minimale locale. C'est une solution optimale, sûr, c'est une solution optimale, c'est sûr. Bon, si on trouve maintenant ce déterminant est inférieur à 0, strictement négatif, هنا x0, y0, il n'est pas une solution optimale locale. Ce n'est pas une solution optimale locale. Si on trouve maintenant ce delta est égal à 0, là on ne peut rien dire. Bon, les deux cas sont possibles. Il peut être une solution optimale locale, et il peut être, ne pas être une solution optimale locale. في الحالة هذه il faut approfondir l'étude. Bon, أنا نقول لكم من درك هنا هي l'approche هنا هي تشوف لا ديفينيسيون ديريكت تروح ديريكتومون لا ديفينيسيون وتشوف tu remplaces le point تاعك في la fonction وتشوف peut-être c'est facile انك démontrer que est-ce qu'il y a une solution on a f de xy par exemple local minimum global est-ce qu'on a quel que soit x y appartenant à R2 f de xy est supérieur ou égal à f de x0 y0 إذا كنت تبان لك directement ولا minimum global inférieur maximum global inférieur ou égal bon c'est possible تبان لك سهله هذه ou bien كاين دي تكنيك اخرين بس عندك تكنيك اخرين مش نتاعكم تاع البريمير اني ولا نتاع ولا تاع الكوميرس دونك هنا بيان سور كاين لا تكنيك اللي نستعملوها اون بو نعملوا ديفلوبمون نعملوا لا فورمول تايلور دوردر 1 ولا دوردر 2 عندنا في نديروا ولا دوردر 3 ميم نتاع لا فونكسيون اف دو اكس واي تاع بصح تولي هنا فورمول تايلور تاع فونكسيون دو فاريابل كاينه تيكزيستي ما نحن كان يكفينا الوقت نتاعنا حنا اون بريمير اني سينو راست ان بو طون دونك نكتبها وشي لا فورمول تايلور دوردر 2 لا فورمول تايلور دي فونكسيون دو فاريابل واش يدخلوا فيها لي ديريفي بارسيال راح يدخلوا فيها لي ديريفي بارسيال دونك فوزالي فوار بلي اون فورمول تايلور فونكسيون دو فاريابل راح تدخل فيها اف دو اكس 0 واي 0 ومن بعد دي رون اف سور دي رون اكس دي رون اف سور دي رون اي بعد دي رون اف سور دي رون اكس 2 دي رون اف سور دي رون اي 2 دي رون اف سور دي رون اكس دي رون اي يدخلوا يديروا بارسيال كلها دوردر 2 واذا كان نعملوا ان ديفلوبمون دوردر 3 يدخلوا يديروا بارسيال دوردر 3 دونك تولي دي رون 3 اف بارابور دي رون اكس 3 اكسيتيرا دونك تيكزيستي لا فورمول دو تايلور ماشي صعيبه ني با ديفيسيل تشبه لا فورمول دو تايلور تاع فونكسيون دون فاريابل مي سولمون ايسي نعوضوا on remplace les dérivés par les dérivés partiels les termes اللي qui remplacent les dérivés هما les dérivés partiels سي تو دونك ماشي صعيبه بزاف دونك فيها اون بارتي برينسيپ وشي البولينوم تاعنا هنا في فونكسيون دون فاريابل يولي بولينوم اكس لي فونكسيون دو فاريابل يولي ان بولينوم بصح فيه الاكس والاي فيه لي دو فاريابل فيه الاكس والاي اكس واي اكس par exemple x y 2 x 2 y etc. donc ce sont des polynômes de deux يسموهم des polynômes de deux variables c'est tout هذا واش كاين بون بصح هذا ساميطون يعني فريمون اذا كان عطاوها لكم هذه في الكونكور
سا ميتون ما نظنش نو بيردي با دو طون. دونك انا ننصحكم الحوايج تيوريك ما تبقوش تركزوا عليهم. il vaut mieux تروح تخدم ترو لا كات اكزرسيس اللي كلاسيك اللي فين يطيحوا في الكونكور تعلم. انا نتكلم عن تاع الكوميرس. خير ما تبقى تضيع في وقتك في باغ اكزومبل امبارح حاطين قاعدين يحطوا في الجروب تاع ميسنجر يتكلموا على ديستانس ويتكلموا على لي بول ولا ما سي با لا بان. خاطيكم خلاص ولا حوايج تاع توبولوجي. نحن نتاع اللي يديروا لي زيكول ويديروا ايكول دانجينيور ما نديروهمش. دونك نفوتوا عليهم خاطينكم. دونك انتم تاع الكوميرس تحتاجوا مفاهيم اللي متعلقين باللا جيستيون بالكوميرس. فوزالي فوار بعد ان شاء الله اذا كان كفانا الوقت اليوم وزالي فوار اون فا فير ان اكزرسيس وين تشوفوا لو كالكول تاع المينيموم ماكسيموم تاع اون فونكسيون دو فاريابل كيفاه يمثل يفا دوني دونك ان بروبليم ايكونوميك كونكري. دونك هذا درناه قبل درتها في رمضان وزيد نعاودها لكم انتم باسكو انتم اللي تحتاجوا المفاهيم هذاك اكثر من الناس اخرين. بون دونك هنا ريشيرش دي سوليسيون اوبتيمال لوكال. دونك هنا اون فا كالكولي بون كاين اللي يقول لي باللي ما درناش لا ماتريسيسيان وكذا. لا سي لا ميم شوز. شوفوا هنا سي لا ميم شوز. اللي يحب يخدم باللا ماتريسيسيان تري بيان. اللي ما يحبش يخدم باللا ماتريسيسيان يخدم ديريكتومون بالديترمينون. سي لا ميم شوز. كي تكتب لا ماتريسيسيان وتكتب لي كونديسيون تاع لا ماتريسيسيان باسكو واش هي الفرق ما بين لي دو. هذه لا ماتريسيسيان نطبقوها حتى بور لي فونكسيون 3 فاريابل 4 فاريابل 5 فاريابل. طبق لا ميثود هذه لا ماتريسيسيان بصح هذيك الديترمينون فالابل غير فونكسيون 2 فاريابل. تصور انت بعد تحوس على الماكسيموم جلوبال ومينيموم جلوبال فونكسيون 3 فاريابل ولا 4 فاريابل ولا 5 فاريابل ولا 1000 فاريابل. لا ماتريسيسيان لا ميثود تاع لا ماتريسيسيان تبقى صالحه بصح الاخرى ما تبقاش صالحه تولي ني بلو فالابل. هذيك لا فورميل تبقى صالحه غير في ار 2 ديري بارسيال دوردر 2 بصح هي خرجناها من لا ماتريسيسيان سي لا ميم شوز. لما تكسبريمي الشيء اللي قلناه لا ماتريسيسيان في البوان هذاك تكون ديفيني بوزيتيف تعطيك بالضبط ال تو دون اكزاكتومون التيورام اللي تعرفوه دلتا بوزيتيف والبريمي تيرم بوزيتيف ولا دلتا بوزيتيف والبريمي تيرم نيجاتيف. سي اكزاكتومون لا ميم شوز. وانا حنا بور فار بليزير الناس اللي يديروا في البنك نديروا بلا ميثود. دونك اون فا كالكولي دونك انا اون فا كالكولي لا كونتيتي هذه دي دورون اف سور دي رون اكس 2 في البوان هنا نكالكولوه في البوان 1 4 ملتيبليي بار دي دورون اف sur دي رون y 2 في البوان 1 4 aussi في البوان لازم في البوان تاعنا موان نقصوا لها موان دي دورون اف sur دي رون x دي رون y. دونك كيف في البوان 1 4 دونك هنا كلش لو تو او كاري. هذا ست النومبر نشوفوا لو سينين تاع النومبر هذا باسكو لي بوزيتيف نيجاتيف و نول. دونك اون فا الكالكول دونك بسرعه دونك رابيدمون دونك نكالكولو دونك عندنا بتي كالكول افير. دونك بون تقدروا بون عندنا نرجعوا عندنا اون فا كالكولي نبداو دي دورون اف رابيدمون سور دي رون اكس 2. دونك باش ما نضيعوش الوقت بور نو با بيردر دو طون. اي فاسيل الكالكول هنا. Regardez bien, donc on a la fonction de rond f sur de rond x, il y a 1 moins 1 sur racine carrée de x. Donc là, qui dérive par rapport à égal à la haqiqa est égal à d rond sur d rond x, c'est la même chose. Dans la fonction 1 moins 1 sur la fonction d rond f sur d rond x, il y a 1 moins 1 sur racine carrée de x. Où je te mets de donc une dérivée. Donc qu'est-ce que j'obtiens? Donc là, qu'est-ce que j'obtiens? Donc عندي هنا la fonction هذه شوف شغل dérivé la fonction هذه نكتبها la fonction هنا g de x 1 sur racine carrée de x هي x à la puissance هنا الحقيقة x à la puissance moins 1 demi x à la puissance moins 1 demi. Donc la dérivée نتاعها هذه نكالكول تاع لي dérivée donc g prime de x est égal à donc شغل عندي donc هنا x à la puissance alpha est égal moins 1 demi x à la puissance moins 1 demi moins 1. واش تمدلك هنا تمدلك donc هنا moins 1 demi multiplié par x à la puissance donc moins 1 demi moins 1 واش تمد moins 1 demi moins 2 demi moins 3 demi donc نهبطها لتحت donc هنا est égal à moins 1 demi donc هنا 1 sur x à la puissance 3 demi. Donc est égal à
égal à moins 1 demi, kif kif, 1 moins 1 sur 2, مش هي x à la puissance 3 demi, x à la puissance, donc أنا نكتبها, donc نكتب x à la puissance, donc هنا 1 plus, on a 1 demi plus 1. est égal à quoi? Donc نفصلها كل شيء, est égal à moins 1, 2, facteur 2, x à la puissance 1, c'est x à la puissance demi, c'est racine carrée de x. هاي تعطيك. Bon, bien sûr, كانت عندنا في الأول كانت عندنا moins, donc moins multiplié par moins هذا هنا, donc هذه كلها moins, donc كلها تولي بلس. شفتوا هذا السيد هذا مفطن, هذا هو مفطن جاي يقرا, donc هاي 11 برسك 11, هذا هو فاقري جاي يقرا, donc هذا bon. هاي لا ديريفي نتاعنا, donc est égal à 1 sur 2x racine carrée de x. Bon, كاينه peut-être كاينه 2, peut-être كاينه 2 ما شفناش. donc هنا ديدورون اف تمدلي 1 sur 2x racine carrée de x. فوالا هذا هو الكالكول. لا ميم شوز بالنسبه لا فونكسيون, لا ميم شوز بالنسبه لا فونكسيون الاخرى, هي لا فونكسيون الاخرى هي دونك كانت عندنا سي 1 موان 2 راسين كاري دو y, دونك تبدلنا نفس الشيء, دونك نكتب ديريكتومون لو ريزولتا بور لو كالكول هذا درتو درك, دونك بور فوار بركا. دونك هنا تمدلي est égal à, donc هذه la première, elle me donne exactement, donc 1 sur, donc on obtient 1 sur, donc 1 sur 2x racine carrée de x. D de rang f sur d rang y2, xy, la même chose est égal à d rang sur d rang y. Donc l'autre c'est la dérivée 1 moins 2 racine carrée de y est égal à, donc on a le même calcul, tu me dis 1 sur y racine carrée de y. Voilà. Les deux calculs, les deux. Bon, bad si vous faites bon, maintenant la dérivée mixte, donc la dérivée mixte d de rang f, bon, d de rang f sur d rang x d rang y par le point xy, est égal à, par définition, est égal à dérivé par rapport à x, la fonction d rang f sur d rang y est égal à d rang sur d rang x, la fonction d rang f sur d rang, il y a 1 moins 2 racine carrée de y. Vous voyez bien, mais il ne dépend pas de x, donc elle est égale à 0. Donc elle est égale à 0, mais ne dépend pas de x. La même chose, on a d de rang f sur d rang y, donc واحدة منهم تكفي. شوفوا تعود لا فونكسيون تاعي كيما في الكان تاعي هنا فونكسيون دو كلاس سي 2, معناها عندها ديريفي بارسيال دوردر 2 ولي ديريفي بارسيال سون كونتينيو. دونك هنا عندنا لي ديريفي ميكست هذوما دي رون اكس سور دي رون y ولا دي رون y تيقول لا ميم فالور. دالور ميم كي نجربوها هنا, lorsque je dérive la fonction d rang f sur d rang x par rapport à y, donc je trouve هنا 1 moins, donc la fonction t 1 moins dérivée par rapport à y, la fonction 1 moins 1 sur racine carrée de x تمدلي 0 aussi, dérivée par rapport à y تمدلي 0. Bon, donc هذوما لي ديريفي, donc نكالكولوهم. lorsque je calcule نعطيكم les résultats برك, donc je vous donne, حضرنا les calculs, donc je vous donne directement les résultats. عندنا lorsque je remplace, qui est remplacé, donc lorsque je remplace d de rang f sur d rang x2 في البوان, donc remplacer في البوان, je remplace x par 1, y par 4, je trouve exactement la valeur égale à 1 demi. نلقاها 1 demi. d de rang f sur d rang y2, يعني ما خدمش بلا ماتريسيسيان, j'ai pas travaillé avec, خدم directement في البوان 1 4, je trouve 1 huitième. Bien sûr, donc puisque c'est constante, d rang f sur d rang x d rang y, le point 1,4 est égal à 0.
Donc finalement, j'obtiens delta t qui est égal à de rang f, نزيد نعاودها معليش, de rang x au carré multiplié par fait le point 1, 4 multiplié par de rang f sur de rang y 2 fait le point 1, 4 moins donc هذا كامل moins d de rang f sur de rang x de rang y fait le point 1, 4 au carré, donc elle met les zéros là, est égal à, donc ceci est égal à, donc est égal à 1 demi multiplié par 1 huitième, ceci est égal à 1 16e, c'est égal à 1 16e, donc il est strictement positif. Donc strictement positif, ça implique, d'autre part, on dit et d de rang f, calculé sur d rang x de l'an t, fait le point 1, 4, باش سبناه égal 1 demi, qui est strictement positif aussi. Donc ça implique, استنتاج, le point 1, 4 est une, je ما نخلطوش, solution minimale locale, solution minimale locale. C'est tout. كاين واحدة برك ما كانش. Là, on n'a pas de solution maximale locale. On a seulement une solution minimale locale. On n'a pas de solution maximale locale. On a seulement la fonction تاعي qui m'a fait R, la fonction f de x égale x au carré. On a seulement une solution minimale locale. Bon, maintenant on va étudier. Est-ce que, donc on pose la question, est-ce que 1, 4 est-elle une solution minimale globale? Est-ce que c'est une solution minimale globale? الحالتين ممكنين. بون هذه هنا اونتر دون نجاوب على السؤال تاع طالبه طرحت سؤال في لا سومان قلت لها بنجاوبك في لا سيونس. دونك هنا لوسكو شوفوا مليح لوسكو جو تروف سوبوزون لقيت هنا فرضيه برك هنا on a trouvé x0, y0, plusieurs x1, y1. لقينا un nombre fini xn, yn, النمبر هذا ان ينجم يكون 1 2 3 100 ما يهمش. سوليسيون لقيناها كلهم هذوما سون دي بوين كريتيك ويفيريفيو لا كونديسيون تاع سوليسيون مينيمال لوكال مينيمال سوليسيون مينيمال لوكال كلهم لوكال. اولا بور تروفي ممكن سي بوسيبل كو لا سوليسيون ماكسيمال لوكال تكون واحده منهم ولا يقدروا يكونوا كلهم دي سوليسيون مينيمال لوكال كلهم جلوبال كلهم يقدروا يكونوا دي سوليسيون. كاين تو لي كا سون بوسيبل. تقدر تكون واحده برك منهم سوليسيون مينيمال جلوبال يقدروا يكونوا زوج دو بارمي لي ان سوليسيون ماكسيمال جلوبال يقدروا يكونوا كل توت هذوما اكس زيرو كلهم دي سوليسيون ماكسيمال جلوبال بس عندهم لا ميم فالور. نفهموا عندهم لا ميم فالور ماكسيمال جلوبال. هاني نصور لكم شوفوا مليح نصور لكم شوفوا مليح نهزوا ها باغ اكزومبل عندنا لا فونكسيون شوفوا مليح لا فونكسيون سينوس هذه في ار برك باش تفهموا مليح في ار شحال عندنا سوليسيون ماكسيمال لوكال هذه ماكسيمال لوكال ولا مينيمال لوكال شحال عندنا؟ لا في انفينيتي ماشي هذوما كلهم تشوفوا فيهم كلهم هذوما كلهم سون دي سوليسيون. هذوما اللي صورتهم اون روج كلهم سون دي سوليسيون ماكسيمال لوكال مازالوا اون انفينيتي كلهم سون دي تبقى من هنا كيف بصح الشيء اللي يجمعهم كل هذوما لي سوليسيون عندهم لا ميم فالور ماكسيمال جلوبال كلهم لي فالور تاعهم ما يقدروش يكونوا دو سوليسيون ماكسيمال جلوبال وعندهم دي فالور ديفيرونت ما يسموش. دونك عندهم لا ميم هاي لا فالور هي 1 هنا في من ناحيه السينوس هنا في بي سور 2 ومن بعد بي سور 2 بلس بي اكسيتيرا لا ميم شوز. هنا لي سوليسيون مينيمال لي سوليسيون مينيمال دونك هنا هذوما هنا كيف مينيمال لوكال وجلوبال في نفس الوقت
كلهم الخضره هذوما كلها سون بصح واش هي الشيء اللي يجمعهم كلها دونك اون كومان عندهم لا ميم فالور ليماج تاعهم كلها اي لا ميم هي موانزه هي موانزه نتفاهموا دونك كي نرجعوا لوسكون روفيان في ار 2 كيف يقدروا يكونوا هذوما كلهم سون دي سوليسيون كلهم سون دي سوليسيون نجم يكونوا حتى اون انفينيتي مش غير كيما عطيتكم اكزرسيس سينوس تاع اكس بلس ايكغيك باغ اكزومبل سينوس تاع اكس بلس ايكغيك هذه لا فونكسيون عندها اون انفينيتي دو سوليسيون مينيمال global, local ou global. Une infinité de solutions maximales locales et globales. Donc, ou la valeur تاعهم كلها est égale à moins 1. واحدة moins كلهم la valeur maximale globale ou la valeur minimale globale هي moins 1 ou plus 1. Bon, donc يقدروا يكونوا كلهم des solutions maximales globales ولا des solutions minimales globales. Ou bien aucune d'elles واحد ما كاين حتى واحدة منهم لا سوليسيون مينيمال جلوبال لا سوليسيون ماكسيمال جلوبال كلهم لوكال بصح ما كاين حتى دونك انا سا ديبون لي بروبليم دونك انا لا ميثود بور فوار باش حنا المشكل نقصوا علينا البروبليم سوبوزون تحطوا في بروبليم كيما هذا لقيتوا زوج ولا ثلاثه سوليسيون مينيمال لوكال كيسكو فو فات واش ديروا دونك كيسكو جو في انا فاسيل باش نشوف ترى اسكي اكزيست لا ميثود لا بلو سامبل ابسط طريقه نحب نشوف اسكو كاينه اون سوليسيون ماكسيمال نتكلموا على ماكسيمال باغ اكزومبل نتكلموا على ماكسيمال ولا مينيمال معليش نتكلموا على ماكسيمال هذوما كلهم سون دي سوليسيون مينيمال هذوما سوليسيون سوبوزون لقيناهم كلهم سوليسيون مينيمال لوكال مي جو شيرش ما على باليش جو شيرش est-ce qu'il existe parmi ces solutions une solution minimale globale qu'est-ce que je fais la méthode qu'est-ce que je fais عوضوا هادو لي بوان في الدالة نعمل اف نعمل اف دونك جو كالكول اف دو نبدا اف دو اكس 0 y 0 اف دو اكس 1 y 1 كالكولي لي زيماج ديجا في لي زيماج نحي كلكو فالور نحيهم ابري كاسكو جو في نحوس على المينيموم جو كالكول المينيموم تاع لي فالور هذوما لا بلو بتيت فالور فيهم معناها بيسك سي ان انصومبل فيني المينيموم راح نلقاه عندي 1 3 5 7 المينيموم راح نلقاه سوبوزون المينيموم هذا اللي تيغالا واحده منهم تيغالا اف دو اكس شابو مثلا y شابو وين اكس شابو هذه واحده من الاكس اي هذه و y شابو واحده من اللي y اي لقيتها هذه هما المينيموم هنا ما نقدرش جو بو با دير باللي هذه سي سوليسيون ماكسيمال مينيموم جلوبال لا يقدروا يكونوا كلهم ماهمش دي سوليسيون ها باغ اكزومبل في ار نصورها لكم في ار ها درتها لكم قبل ديجا يقدروا يكونوا شوفوا مليح ميم سي لا فونكسيون اي ماجوري بورني حتى كي تعود لا فونكسيون بورني تقدر تكون ما عندهاش ان با دو سوليسيون مينيموم لوكال جلوبال و سوليسيون ماكسيموم جلوبال اذا كان ما تكونش تكون لا فونكسيون تاعك ها باغ اكزومبل فونكسيون في ار نصور لك هذه لا فونكسيون شوفوا تعمل هكذا توصل هنا دير هكذا فوالا وكي تمشي من هنا دونك نورمال هاي عندها دونك عندها نورمال عندها دي سوليسيون ماكسيمال لوكال و دي سوليسيون مينيمال لوكال نورمال ها كلهم كاينين موجودين بصح من بعد كي توصل منا واش دير تهبط تروح لتحت هذه اسكو عندها سوليسيون مينيمال جلوبال اسكو عندها سوليسيون مينيمال جلوبال عندهاش وان با دو سوليسيون ماكسيمال جلوبال مالغري كو في ار عندها plusieurs solutions minimales locales plusieurs solutions maximales globales لوكال في اللوكال كاين بصح الجلوبال ما كانش تقدر ميم تكون بورني شوف نعطيكم اكزامبل فونكسيون تكون بورني ما تغركمش تكون بورني تقدر تكون بورني وما عندهاش باغ اكزومبل فونكسيون دير كيما هكذا شوف هذا من تحت كيف توصل هنا شوف توصل هنا في وسط لابارتي هذه نورمال تعملها نورمال عندها بعد عندها سمبتوت تعمل هكذا فينا سمبتوت كي تهبط منها كيف تعمل هكذا وتروح هكذا تشوف لا فونكسيون هذه عندها بليزيور ما هي بورني هذه لا فونكسيون لي بورني دونك هنا لي بورني بار
par la valeur هذه. Elle est majorée par grand M ou minorée par petit m. On a plusieurs donc solutions maximales locales ou plusieurs solutions minimales. انت كي تحوس على البوان كريتيك يخرجوا لك لي بوان هذا والبوان هذا والبوان هذا يخرجوا لك لي بوان وتعمل الماكسيموم تاعهم ولا المينيموم تاعهم. باغ اكزومبل تعمل الماكسيموم تاعهم tu vas trouver ce point هذا والمينيموم تاعهم tu vas trouver ce point. هنا في البوان هذا زيرو باغ اكزومبل هنا. بصح اسكو هذه عندها سوليسيون ماكسيمال جلوبال؟ اسكو عندها سوليسيون مينيمال جلوبال؟ ما عندهاش. هذه عندنا با. هذه عندها دونك هنا نغرقوا خلاص في امور اخرى خلاص. هذه عندها ان سوب ما عندهاش الماكسيموم. عندها الجرون تاب اللي تشوفوا فيه هنا هو ستان سوب. هنا هو سوب سي با لو ماكسيموم سوب تاع اف دو اكس اكس ابارتونون ار. والبوان هذا بوتي تام اللي هنا هو لانف. هو هنا بوتي تام هذا هنا هو لانف تاع لا فونكسيون. Est-ce qu'il existe un point في R tel que un point x chapeau tel que f de x chapeau égale petit m? Mais existe, c'est une limite, mais existe. Est-ce qu'il existe un point x1 tel que f de x1 égale grand m? Mais existe, c'est une limite. Jamais la fonction توصل le point grand m. Elle ne l'atteint jamais. À la limite توصل في la limite توصل بصح قبل ما توصلوش. دونك في r كامل ما existe حتى point. هذا اكزومبل تاع فونكسيون وين لا فونكسيون تاعك donc elle est majorée, elle est bornée, elle est majorée ou minorée. بصح ما عندهاش une solution maximale globale وما عندهاش une solution minimale globale. Donc il faut faire attention في الاستنتاجات نتاعنا. il faut faire attention. bon اللي يهمنا شوفوا اللي يهمنا هنا انه كي نوصلوا للنتيجه هذه نلقاو لو بلو غران تاع لا بلو غران فالور c'est-à-dire تاع لي سوليوشن مينيمال مثلا هنا لوكال. هنا الطريقه اللي عندنا هي هنا نشوفوا نتستو اون في لو تيست. هنا لقينا في البوان هذا لقينا اخر نتيجه لقينا اكس شابو واي شابو اكبر فالور مينيمال لوكال اكبرها. اسكو اون فا فوار اسكو عندنا اسكو انا كيل كو سوا اكس واي ابارتونون ا ار 2 عندنا f de x, y est par exemple supérieur ou égal à f de x chapeau, y chapeau. Et en général, نقول لكم حاجة en général c'est ce qu'on fait في l'exercice هذوما باسكو ما يصعبوناش ما يعطوناش exercice صعب. يعطونا هنا كي توصل انت لا بلو غروند فالور دير التست هذا شوف ترى اسكو عندك هنا راح ديمونطري باللي سي اون سوليوشن مينيمال جلوبال اون اوتيليزون لا ديفينيسيون. باستعمال هذا التعريف سي لا ديفينيسيون. نرجعوا لا ديفينيسيون. ما عندناش on n'a pas un autre outil très puissant. كاينين لي زوتي كاينين دوطر زوتي بصح حنا في النيفو هذا واش عندنا في القفه نتاعنا في الجعبه نتاعنا هذا واش عندنا. الاداه اللي عندنا الوحيده هي هذه. on n'a pas d'autre. هنا دونك هنا on va اوكي داكور. دونك هنا هذا دونك هذا سي سكون فا في ليكزرسيس هذا سي سكون فا يوتيليزي. هذه هي الاداه اللي راح نستعملوها في ليكزرسيس هذا. ليكزرسيس on va utiliser cet outil. donc qu'est-ce qu'on va donc هنا donc essayons de voir. donc نكتبوها ما نكتبوش démontrons. essayons de voir si واش هي si quel que soit x y appartenant à R2 on a si quel que soit x y appartenant à R2 on a quoi? donc on a f de x y est supérieur ou égal à f de 1 4. donc on a f de 1 4 calculها هذه يسموها متراجحة 1. donc f de 1 4 كي نكالكولها on trouve سهلة خلاص on trouve donc هنا égal 1 نلقاها 1. c'est-à-dire est-ce qu'on a 1 تولي équivalent est-ce que 1 تولي équivalent à remplaçons la fonction تاعنا هي la fonction هي donc 6 plus x moins 2 fois racine carrée de x plus y moins 4 racine carrée
de y, est-ce que ceci est supérieur ou égal à, donc on a f de x, supérieur ou égal à 1. ونرجعها كلها من نعمل égalité inégalité واحدة donc ceci est équivalent à donc نعمل 6 moins 1 تولي 5 plus x moins 2 fois racine carrée de x نعملها مع بعضها هذه plus y moins 4 racine carrée de y donc هنا supérieur égal à 0. هنا سي لو ميم اكزرسيس اللي يتعاود شاك فوا دونك هنا هذه اسكو هذه كلها سون دي بوان دانتيروغاسيون بور توت اكس يغريك اسكو جي سوسي هنا كيلكو سوا اكس يغريك دونك هنا سي لا ميم شوز هذه تتعاود شاك فوا نديروها في لي زيكزرسيس دونك هذه اكس موان 2 راسين كاري دو اكس اون بو لو فوار كوم لو ديبو نتاع دونك اون ايدونتيتي روماركابل هي سو لا فورم ا موان بي او كاري وهذه كيف y moins 4 racine carrée de y c'est le début نتاع une identité remarquable كيف a moins b au carré donc هذه نكتبوها sur la forme ceci est équivalent donc هنا x 5 plus donc هذا l'identité remarquable on peut prendre racine carrée de x moins 1 donc هنا تكتبها هنا تكتبها donc racine carrée de x moins 1 au carré donc هذيك bon vérifions هذه تبدل لنا راسين كاري دو اكس او كاري دونك اكس هي موجوده موان دو فوا راسين كاري دو اكس موجوده واش ناقص لازم نقص il faut que j'enlève qu'est-ce que j'enlève qu'est-ce qui me pardon c'est pas moi واحد انا غلطت انا c'est pas comme ça c'est ça واش ناقص هنا ناقص موان 1 موان 1 هنا موان 1 فوالا بلوس ثانيه donc تمد لي هنا راسين كاري دو y donc هنا تولي موان 2 parce عندي 4 هنا موان 2 au carré donc qu'est-ce que j'ai rajouté donc زدت 4 donc هنا moins 4 donc هنا هذه تكون supérieur ou égal à est-ce que ceci est supérieur ou égal à 0 donc نعمل الكالكول تاعي donc moins 1 moins 4 moins 5 donc ceci est équivalent donc on a racine carrée de x moins 1 au carré plus donc parce qu'on dit 5 تروح مع moins 1 moins 4 racine carrée de y moins 2 au carré donc vous voyez bien que ceci est supérieur ou égal à 0 هنا est vrai هذه هنا نسميها 2 est vrai أنا posé une question 2 est vrai pour quel x et pour quel y est vrai هنا quel que soit xy appartenant à R2 ما dépendش من x ou من y donc qu'est-ce que j'ai démontré donc on a quel que soit xy appartenant à R2 عندنا f de xy démontré-là est supérieur ou égal à f de 1 quart. Ça implique directement que le point 1 quart est une solution. Le bdobsa est une et Allah. Donc هذا والله ندخلوه برك ندخلوه نشوفوا ترى واش جاي يدير دروك دونك هذا نستقبلوه معليش اللي نديرو اون بوز معاه هذا ابراهيم فورتاس دونك هذا سي ابراهيم فورتاس مرحبا بك دونك هذا سي ابراهيم فورتاس مرحبا بك تكلم معنا نتكلموا معك دونك ما تكلمش معنا معليش سي با غراف دونك اذا كان كملت القهوه نتاعك وهذا جيت دونك انا تشرب التاي معنا تفضل مرحبا با donc nous avons donc est une solution minimale globale تقريبا هذه لا تكنيك نستعملوها ديما دونك في لي زيكزارسيس براتيكمون سي لا ميم تكنيك اللي نستعملوها tout le temps دونك نبداو ساعه نلقاو donc une solution minimale locale ou la maximale locale et après donc on essaye
transforme la fonction, mais je n'ai la condition en utilisant la définition. Bon, c'est rapidement, donc comme ça, parce que je n'ai pas de donc je vais l'écrire معكم في الورقة. باش A, x2 moins y2 divisé par x2 plus y2 si xy est différent de 0, 0 est égal à 0 si xy est égal à 0, 0. Voilà. Donc on a montré que avec l'exercice numéro 9, montrer que limite de f de xy n'existe pas. Donc on va faire cet exercice et après on va faire un autre exercice. Donc après donc l'exercice 11, numéro 10, l'exercice numéro 11, on vous donne le même exercice. Montrer que la fonction f n'est pas continue au point 0, 0. Donc pas continue en 0, 0. Troisième exercice, 9, 12. 9, 12. Donc la fonction donc 12. La fonction f de xy est égal à x2 plus 2y. Si xy est différent de 1, 2 est égal à 3 si xy est égal à 1, 2. Voilà. C'est-à-dire montrer que la fonction n'est pas continue, le point 1, 2. Dans l'exercice numéro 12, l'exercice numéro bon, qui n'a la fonction directement, on démontre qu'elle est continue. Bon, maintenant, la fonction 9, 14, calculée en utilisant la définition d rang f sur d rang x et d rang f sur d rang y. L'exercice est donc on va voir tout à l'heure, donc rapidement. Donc en utilisant la définition. L'exercice 15. Donc l'exercice numéro 15 donc c'est le calcul de les dérivés partiels. Maintenant donc اللي يهمنا أكثر هو bon voilà هذا l'exercice. Voilà l'exercice surtout اللي يهمنا أكثر هو l'exercice numéro 17. L'exercice numéro 17. Et la fonction f de xy est égale à xy divisé par x2 plus y2. Voilà. Si xy est différent de 0, 0. La fonction tana, elle est égale à 0 si xy est égal à 0, 0. Donc les questions في l'exercice هذا montrer بلي d rang f sur d rang x في le point 0, 0 d rang f sur d rang y في le point 0, 0 existe. موجودين. On nous dit de calculer le valeur. Donc on démontre qu'elle existe et trouver la valeur. Pour la question numéro B, montrer que f n'est pas continu. F n'est pas continu en 0, 0. Donc c'est un bon exercice. Il y a le dérivé partiel, la continuité. Voilà. Donc il ne faut pas partir. Donc rapidement les exercices. Comme ça, on a avancé la partie. Donc il faut essayer. Donc, اصبروا معنا شويه نكملوا لا بارتي هذه كوم سا نسموها افونسينا في التام تاعنا. نرجعوا لاباج تاعنا. On revient à la page تاعنا. Donc voilà. هذا. Donc on va faire. نبداو بالexercice هذا. Donc l'exercice هذا numéro 10. Donc انا في la série c'est l'exercice numéro 10. 9 10 مكتوب 9 10 c'est l'exercice numéro 10. Donc la fonction نكتبوها نعاودو نكتبوها la fonction f de xy est égal à. ومن فضلكم شاركوا معنا في الحصة. شاركوا معنا les étudiants. Essayez de participer باللي questions باللي réponses etc. باش تكون دعوة شوية animée. أنا سي moi مش les mêmes اللي participent. moi je ديما معروفين les participants. Donc là est égal à 0 si
xy est égal à 0, 0. Bon, ça, نتكلموا على الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون. Quel est son domaine de définition? Quel est son domaine de définition de la fonction? R2. R2. هنا la fonction هنا معرفة فيه هنا سي اكس y. شوف كي يعود اكس y faut bien تشوفوا la fonction كيف دايرة. كي يعود اكس y différent de 0, 0, la fonction est égale à cette expression. Elle est égale à تهز n'importe quel point x y différent de 0 باش تكالكولي la valeur تاع f de x y. Donc تستعمل x2 moins y2 divisé par x2 plus y2. Maintenant si la fonction تاعك est égale à 0, 0, donc f de 0, 0 ما تقدرش تستعمل هذه l'expression باسكو هذه ماشي معرفة في البوان 0, 0. Donc قال لك هو la fonction تاعك elle est égale à 0 في البوان 0, 0. Donc domaine de définition est égal à R2. Bon. هنا هنا نشوفوا on va démontrer que cette fonction هنا on va démontrer donc démontrons que le but de l'exercice هو démontrons que limite la fonction f de xy lorsque xy في le point 0, 0 lorsque xy tend vers 0, 0 n'existe pas. ما كانش مش موجودة. n'existe pas. وهذا الموضوع تكلمت فيه بزاف مرة. نزيد نعاود نفكروا بسرعة رابيدمون. شوف بسرعة رابيدمون. شوف كي ظهر عندك lorsqu'on a si on a regardez bien si on a une fonction d'une variable. عندنا supposons عندنا une fonction seulement d'une variable. Donc هنا 0 وعندنا une fonction d'une variable la x donc la variable x. Donc عندنا هنا هذا plus l'infini عندنا moins l'infini. Donc je prends un point x0 fonction d'une variable. شوف كي تعود limite de f de x lorsque x tend vers x0 t'existe égale L par exemple égale L. هنا c'est équivalent donc هنا كي تعود تكزيستي بون احنا l'application تكفينا implique la limite à droite تكزيستي معناها عندنا limite de f de x lorsque x tend vers x0 avec x0 plus x avec x0 plus donc t'existe qui est égal L aussi limite de f de x lorsque x tend vers x0 moins existe aussi عندها la même valeur que la limite تاعنا. هذا كي تعود la limite existe donc هنا عندنا الحقيقة équivalent. Limite à gauche existe limite à droite existe وعندهم la même valeur. هنا donc عندنا l'équivalence هذه معروفة في الترون كومان نديروها في الترون كومان. Bon. Lorsqu'on veut démontrer qu'une limite n'existe pas في R, qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce qu'il suffit de faire? يكفي أن نبرهنوا par exemple que la limite à droite ما تكزيستيش n'existe pas ou bien la limite à gauche n'existe pas ou bien les deux limites existent mais elles ont des valeurs différentes. Par exemple si j'arrive شوفوا مليح أنا نحي l'équivalence si on a شوفوا مليح si on a مثلا la limite à droite est égale à L1 la limite à gauche égale L2 avec L1 différent de L2. هذا الشيء هذا ça implique نرجع implique n'existe pas. Limite de f de x lorsque x tend vers x0 n'existe pas. Si vous avez la limite à gauche, elle existe, elle est différente de la limite à droite, ceci m'implique que ma limite n'existe pas. Parce que normalement, vous avez P implique Q, donc non Q implique non P. Voilà. Bon, lorsque ceci, on le نديروه في R2. في R2 c'est plus simple encore. في R2 أبسط. الأمور تكون plus simple. Donc عندنا le plan كامل. Voilà. Nous avons tout le plan ici. Voilà. Nous avons X sur le cas, X et Y. Nous avons notre point. Par exemple, vous avez ici, par exemple, l'exercice, vous avez le point 0, 0.
si la limite existe, si limite de f de xy, lorsque xy tend vers 0, 0 existe, lorsque vous faites tendre xy dans n'importe quelle direction, par exemple, là par exemple, donc je fais tendre xy suivant cette droite. Ou bien, je fais tendre xy suivant une autre droite. Ou bien, je vais tendre xy vers 0, 0 suivant cette. Maintenant, la façon avec laquelle xy tend vers 0, 0, il y a une infinité de façons. Déjà, les droites, c'est une infinité de droites. Je peux prendre aussi d'autres directions. Donc, suivant cette direction. Donc, pour les droites. Une infinité. Donc, le plan camel. Donc, toutes les droites, je peux, pour 0, 0, je peux prendre toutes les droites y égale mx. Entendu? Donc, xy suivant cette droite. Donc, on va en rouge, l'ahmar. Donc, la variable xy, elle va tendre vers 0, 0. La variable xy tend vers 0, 0. La variable xy tend vers de ce côté ou bien de ce côté-là. Elle s'approche du point 0, 0. Normalement, quelle est la dérivée, la limite? Lorsque la limite existe, vous allez trouver le même nombre. Lorsque xy tend vers 0, 0, vous allez trouver le même nombre. Le même nombre L. La limite, donc, elle existe suivant n'importe quelle direction. Je peux même prendre ici, au lieu de prendre des droites, je peux même prendre d'autres directions. Donc, je peux prendre des courbes aussi. Par exemple, je fais tendre, je fais tendre xy, entendez xy, tendez vers 0, 0, avec xy appartenant à la courbe C, c'est y égale x2 par exemple, y égale x au carré, avec y ou x relié par y égale x2. Là, je peux prendre aussi une autre courbe, une autre courbe, en rouge. La courbe, par exemple, là. Y égale x3. C'est-à-dire le point xy, il est dans cette courbe. Donc xy est tendu vers il va tendre vers 0, 0. Ça يكون في la courbe هذه نسميها C2 نسميها C3. Y égale x3. Lorsque la limite existe, vous allez trouver le même nombre. Vous allez trouver le même nombre. Quelle que soit la direction que prend xy en tendant vers 0, 0, la x0, y0, donc vous allez trouver le même nombre. Bon, maintenant, s'il y a deux droites, il suffit qu'il y a deux droites. S'il y a deux droites, في الشيما هذا كامل, نصورها هنا بركة pour simplifier. Bon, نعاودو باش comme ça تكون مليحة تكون الخط يكون مليح. Voilà. نصورو une autre droite. Là. Voilà. Supposons هذا le point 0, 0, donc هكذا rapidement, allez, 0, 0, donc on dit le point là, et je trouve deux droites, يكفي deux droites. Par exemple, il existe donc deux droites. La droite l'oula, la droite. Donc je vais la dessiner en bleu, en vert, voilà en vert. Voilà, هذه الأولى.
une autre droite, par exemple y égale x, y égale 2x. Ça aura une autre couleur, par exemple. Là, allez, donc, bon, on la couleur. Donc, elle est en vert, Thania en bleu, allez, en bleu. Voilà, c'est bon. Supposons xy tendue vers 0, 0, avec xy appartenant à la droite, elle نسميها delta 1. نسميها delta 1. xy va tendre vers 0, 0 à gauche, من تحت ولا من فوق, avec xy appartenant à delta 2. C'est-à-dire نعمل هنا, je vais نعمل هنا limite. Si limite de f de xy lorsque xy tend vers 0, 0. Ça xy مش نحطها في البلان كامل. xy تكون donc xy, le couple هذا xy, il appartient à la droite delta 1. موجود في delta 1. Je trouve une valeur مثلا L1. ونزيد نعمل, je fais encore si limite de f de xy lorsque xy tend vers 0, 0 avec xy appartenant à la droite delta 2, la deuxième droite, je trouve une autre valeur L2 avec L1 et L1 différent de L2. Ça implique, si je trouve cela, ça implique que limite limite de f de xy lorsque xy tend vers x0, y0, la 0, le cas où 0, n'existe pas. Donc pour démontrer que une limite à une fonction n'existe pas fait un point, il suffit de trouver deux droites ou bien deux courbes ou bien une droite et une courbe telle que la limite suivant la première direction, elle te donne une valeur, et la limite suivant la deuxième direction, la deuxième courbe, elle te donne une autre valeur. Et là, tu conclus directement que la limite n'existe pas. Parce que si la limite existait, on aurait donc la limite suivant toutes ces courbes et toutes ces droites, on aurait la même valeur. C'est exactement P implique Q, alors non Q implique non P. C'est ce qu'on va faire dans l'exercice. L'exercice, donc il est donc f de xy est égal à x2 moins y2 avec x2, y2. Donc là, je vais choisir deux directions au hasard. Donc au hasard, on va voir. Donc par exemple, je prends la direction y égale x, y égale 2x. Je prends deux directions. Y égale x. Donc là, je vais prendre delta 1, la droite delta 1. Donc delta 1. Donc c'est l'ensemble des xy tel que y égale 2x. On a x, on simplifie. Y égale x. Et je vais prendre delta 2, c'est l'ensemble des xy tel que y égale 2x. Bon, quelqu'un d'autre, il peut prendre 3x, 4x, x au carré. Donc, il va trouver un autre résultat, mais ça, la même conclusion. On va trouver la même conclusion. Bon. Donc, f de xy, si xy, le couple xy, il appartient à delta 1. Est égal à, parce que y égale x, f de, tous les fonctions d'une variable. f de, je remplace y par x. Donc, f de x. Parce qu'on a la droite delta 1, y pour tout point xy appartenant à delta 1, nous avons y égale x. Donc, tu as la fonction f de x, tu as f de x. Oui, tu es égal, donc tu es égal à, donc remplacer. Qu'est-ce qu'elle devient? Elle devient la fonction tana. Je remplace y par x. Qu'est-ce qu'elle devient la fonction? Elle devient, donc vous voyez bien, le numérateur, elle me donne x2 moins x2, donc c'est 0, divisé par 2 fois x2. Donc, medli. Bien sûr, lorsque je fais tendre x
x y vers 0 0 x ou y يكونوا différents de 0 0 donc هنا تولي تعطيني بدلي هنا f de x est égal à 0 sur 2 fois x au carré qui est égal à 0 pour tout x. Donc je vais mettre 0 pour tout x. Donc limite de f de xy lorsque xy tend vers 0 0 avec xy il appartient à delta 1 est égal à quoi? Est égal à limite tous les variables وحدة x tend vers 0 نتاع la fonction f de xx pardon f de xx واش لقينا هنا qu'est-ce qu'on a trouvé? On a trouvé donc puisque la fonction هذه تعطيني f de xx هي la fonction identiquement égale à 0 تعطيني la fonction بدلي 0 هذه هي L1 هذه هي L1 تاعي donc la limite suivant la droite delta 1 c'est L1 est égal à L1. Bon maintenant je vais calculer donc on calcule la fonction ça f de on va calculer f de xy avec le couple là xy il appartient à la droite delta 2 est égal à quoi? Est égal à f de y là 2x donc x 2x est égal à quoi ceci? Donc je remplace la fonction t, je remplace y par 2x. Narja la fonction, qu'est-ce qu'elle me donne? Elle me donne donc je remplace y par 2x. Qu'est-ce qu'elle me donne? Elle me donne x2 moins 4 x2 moins 4 x2. واش تولي هذه x2 moins 4 x2 moins 3 x au carré moins 3 x au carré divisé par donc j'obtiens bon إذا كان غلط تصلحوا لي parce que c'est possible نغلط donc تمد لي est égal à donc moins 3 x au carré divisé par donc x2 plus y2 donc تمد لي x2 plus 4 4x2 5x2 et vous voyez bien que ceci est égal à donc moins 3 fonction constante la fonction constante qui est égale à moins 3 cinquième et donc fonction constante ne dépend pas de x donc on a tous les limites j'obtiens limite de f de xy lorsque xy tend vers 0 0 donc avec xy موجودة في la droite appartient à la droite delta 2 est égal à donc limite lorsque x tend vers 0 à la fonction f de x 2x est égal à moins 3 cinquième qui est égal à L2. Qu'est-ce qu'on a démontré? On a démontré que limite de f de xy lorsque xy tend vers 0 0 avec xy appartenant à la droite delta 1 est différent اختلف هذا qui est égal à 0 ثاني limite de f de xy lorsque xy tend vers 0 0 avec xy هزيناها في la droite delta 2 ça implique ceci implique que puisque les deux limites sont différentes donc limite la limite ذاتها lorsque xy tend vers 0 0 donc n'existe pas parce que le conjecte existe c'est la limite les deux limites les شفناهم suivant n'importe quelle direction on obtient la même valeur voilà. هذا c'est l'exercice numéro 10 donc 10 مباشرة وراه on fait l'exercice numéro 11 donc exo c'est une conséquence c'est la même fonction exo Monsieur. oui تفضل Monsieur معليش تسقسيك تفضل في
كي نحسبوا الليميت الاولى والثانيه اذا جاوني كيف اذا كان جاو كيف متساويين لا اون بو ريان دير اون بو ريان دير داكور. نقدر نقول باللي راهي كونتيني. لا شوف ياسر نفهمك حاجه. شوف هنا سي فاسيل يعني نزيد مليح السؤال هذا مليح كي طرحتيه السؤال هذا. شوف سي فاسيل دو ديمونتري كو لا ليميت نيكزيست با بور لي فونكسيون دو فاريابل لا ليميت نيكزيست با بصح. شوفي مليح هنا باش ديمونتري كو لا ليميت اكزيست لازم الديفينيسيون يا تستعملي الديفينيسيون يا تستعملي لي سويت. هذوما زوج طرق اللي نقدروا نديمونطرو بهم. باسكو هنا شوفي مليح هنا نكتبها لكم انا. شوف انا ليميت دو اف دو اكس يغراك باسكو اكس يغراك طون فير هنا 0 ايكال ال. هنا سا امبليك برك سي با ايكيفالون سا امبليك سي با ايكيفالون باللي في الشيما هنا نهز نامبورت كال. شوفي نقول لك حاجه نقول اكثر من الشيء اللي قلتيه درك. نهز نامبورت كال دروات جو برون ايسي. شوفي مليح جو برون ايسي كاين اكزرسيس تهزي توت لي دروات بوسيبل يغراك ايكال ام اكس اون ديمونتر كو لا ليميت تعطيك لا ميم فالور. من خير ما نفيكسيش كيما فيكسيت انا ام. Je prends y égale mx ونعمل limite de f de x y lorsque x y tend vers 0 0 avec y égale mx m quelconque. Je trouve la même valeur نلقاها كلها égale par exemple 1. Est-ce que je peux dire هنا باللي la fonction la limite تاعها existe? Non, je peux pas dire. parce que علاه في l'exemple هذا لو كنت تزيدي تخيري y égale x2 تهزي y égale x2 c'est-à-dire في لي دروات كلها في لي دروات كلها toutes les droites تعطيني le même nombre. Ça, une fois هزيت la courbe y égale x au carré, je trouve un autre nombre. Est-ce que نقدر نقولها بلا limite existe? جاوبوا على السؤال هذا. نطرح سؤال جاوبوا. il faut répondre les questions. لا مسيو ما تكزيستيش باسكو suivant toutes les droites مدت une valeur بصح suivant la courbe y égale x2 مدت une autre valeur. دونك هنا الطريقه هذه نتاع لي دروات ونتاع لي كورب نستعملوها سورتو باش نديمونطرو كو لا ليميت نيكزيست با. باش تبرهن باللي سي ديفيسيل باش تبرهن باللي لا ليميت اكزيست. دونك اول حاجه بريميرمون il faut connaître la limite. il faut connaître la limite بريميرمون. هذه اول حاجه لازم تكون عندك ال معروفه عندها سينون tu peux. deuxièmement il faut utiliser la définition. او كاين زيرسيس اللي نستعملوا on démontre que la limite existe en utilisant l'epsilon ou l'état. لا ما فر لازم الابسيلون والايتا. ولا كاين تكنيك واحده اخرى درتها في رمضان هذيك درت الكوره جوجل ميت ارجعوا لها موجوده في لي فيديو دوك تلقاوها. نستعملوا لي سويت اون يوتيليز لي سويت. هنا التكنيك ملاح نتاع لي سويت دونك تخرجك تعطي نتيجه. دونك جو برون اون سويت كيلكونك كي طون فير لو بوين x0 y0 ونبرهن باللي لا سويت اف دو x1 y1 elle est aussi convergente. يرجع لو بروبليم نتاع ليميت تاع فونكسيون دو فاريابل نرجعوا بروبليم نتاع سويت في ار. لي سويت في ار عندنا ادوات نقدروا نبرهنوا بها. اوكي مفهوم الكلام هذا؟ دونك باش نبرهن باللي لا ليميت اكزيست عندي الديفينيسيون. عندي لازم نعرف لا ليميت بريميرمون اي دوزيامون نستعمل لا ديفينيسيون. لا تكنيك تاع لي دروات هذه نتاع لي كورب وكذا نستعملوها بوركوا؟ نستعملوها بور ديمونطري كو لا ليميت نيكزيست با. نخير دو ديريكسيون هنا. بون سوبوزون شوفي مليح سوبوزون لقيت دو دروات عندهم لا ميم ليميت. الفو نبدل نزيد نحاول سورتو كان في ليكزيرسيس عطاك قال لك ديمونطري كو لا ليميت نيكزيست با. فهمتوني؟ قال لك لا ليميت نيكزيست با. انت خير دو ديريكسيون لقيت لو ميم نومبر زيد بدل لا ديريكسيون اون اوتر ديريكسيون. خير اون اوتر كورب par exemple هز y égale x2 y égale racine carrée de x y égale x3 بدل حد jusqu'à ce que tu trouves deux valeurs différentes. لازم تكون مهفف شويه وتخير les bonnes droites تخير qui te remplace. donc lorsque tu remplaces tu vas trouver deux valeurs qui sont différentes. voilà donc la technique تاع les courbes ou تاع les droites on l'utilise now résumé pour démontrer que la limite n'existe pas. bon donc on faut l'exercice numéro donc اللي بعده l'exercice numéro. Monsieur. Oui. Les coordonnées polaires, elle est juste là. كيفاه Les coordonnées polaires. Pour montrer que la limite n'existe pas.
les coordonnées existent ou n'existent pas. On peut utiliser les coordonnées. Oui, bien sûr, on peut utiliser la technique des coordonnées polaires. Oui. Les coordonnées polaires pour démontrer qu'elles existent. Voilà, on peut utiliser aussi les coordonnées polaires pour démontrer que la limite existe. Technique. Donc on peut l'utiliser pour surtout les coordonnées polaires surtout pour démontrer que la limite existe. Parce que la limite n'existe pas. C'est simple. La limite n'existe pas, c'est là. المشكله فيه بلا ما تستعمل الابسيلون والايتا باسكو البروبليم هو في الابسيلون والايتا بلا ما تستعمل لا ديفينيسيون sans utiliser la définition donc on démontre que la limite existe mais encore une fois il faut connaître la valeur de la limite pour démontrer que la limite existe tu n'as pas le choix donc soit في الديفينيسيون il faut connaître la limite si tu n'utilises pas la définition انا نقولها لكم لا تكنيك اللي تعجبني وتعطي نتيجه مباشره هي لي سويت دونك هنا qui tient la force à comment on utilise les suites pour démontrer qu'une limite existe, qu'une limite, ta fonction de variables existe. Bon, il faut tout l'exercice numéro 11. Donc l'exercice numéro 11, je sais l'exercice numéro 11, on a montré que la fonction n'est pas continue. Donc, c'est ta classe. Donc, on a directement, on écrit directement, donc la fonction f, f n'est pas continue. N'est pas continue. Pourquoi? Hein? Pourquoi la fonction telle n'est pas continue? Deux mots. Pourquoi? Limite n'existe pas. Justement, car limite de f de xy lorsque xy tend vers 0, 0, elle n'existe pas. La charte n'existe pas. La fonction, باش تكون continue كاين ثلاثة شروط. Elle soit définie في le point 0, 0. هنا موجودة la fonction تاعنا définie في le point 0, 0. Deuxièmement, la limite existe. ما كانش الشرط هذا مش موجود. Même لو كون كانت la limite existe, لازم تكون égale à la valeur تاع la fonction في le point هذاك. Donc limite de f de xy existe, elle est égale à f de 0, 0. هنا الشرط هذا مش متحقق هنا, donc la limite n'existe pas. Donc elle n'est pas continue. خلاص. Photo l'exercice numéro 12. L'exercice numéro 12. سهل l'exercice numéro 12, il est simple aussi. Voilà, simple. Vous avez la fonction f de xy. Bon, شحال الساعة دركا؟ donc هنا عندنا le temps. bon مازالش الوقت. f de xy est égal à donc la fonction تاعنا x2 plus 2y. هنا c'est xy est différent de 1, 2. Elle est égale à 3 si xy est égal à 1, 2. Donc, comme la fonction, la fonction, c'est lui qui a construit la fonction, ou في le point 1, 2, elle est égale à quoi في le point 1, 2? عطاها لا فالور 3 دونك يدير كيما يحب عطاها لا فالور 3 ردوا بالك ما تهزش انت لا فونكسيون وترومبلاساها في x2 بلس y2 تهز 1 2 وترومبلاساها في x2 بلس 2y نو ما عرفهاش كيما هكا لا فونكسيون هذيك تخرج كات كيفاش ما عرفهاش في البوان 1 2 ما عرفهاش ب x2 بلس 2y عطاها لا فالور في البوان 1 2 عطاها لا فالور 3 دونك ها نوز افون شوفوا مليح نوز افون ليميت دو f de xy lorsque xy tend vers 1, 2. Et là, lorsque xy tend vers 1, 2 est différent de 1, 2. Donc, la première est égale à limite à la fonction x2 plus 2y. Lorsque xy tend vers 1, 2. Et là, la fonction la fonction x2 plus 2y, elle est continue. Donc, maintenant, remplacer. Je remplace 1 plus. Donc maintenant 1 plus 4, 1 plus 4. Pardon, le point 1, 2, le point 1, 2, donc maintenant 1 plus 4, maintenant 5, maintenant 5, c'est pas 4. C'est ça? Oui, 5, c'est 5. Et vous voyez bien que limite, vous avez bien limite de f de xy, lorsque xy tend vers 1, 2, donc Anna est différent de
différent de f de 1, 2, qui est égal à 3. C'est égal à 3. Donc là, ça implique que f n'est pas continu, n'est pas في البوان au point. Donc on a 1, 2. شوفوا هذه لا فونكسيون شوفوا مليح regardez bien في ار كيفاه تولي في ار شغل عندي فونكسيون في ار شوفوا مليح هذه يسموها اون ديسكونتينيتي اون فوس ديسكونتينيتي الحقيقه لا فونكسيون هذه مفبريكيا سبيسيالمون باش ما تولي ديسكونتيني. شوف عندكم فونكسيون هاي فونكسيون كيما هكذا دايره كيما هكا باغ اكزومبل هاي واش نجي انا واش ندير لها نهز ان بوان هنا باغ اكزومبل نهز البوان هذا في ار نهز البوان هذا واش ندير كاسكو جو في نروح جو في هنا في البوان هذا بالضبط باسكو نورمالمون في البوان هذا ليماج تاعو لا فونكسيون تاعي ليماج تاعو هي هذه ليماج كاسكو جو في انا دونك نعمل لا كورب هذه نحي لها البوان هذا دونك انا كاسكو جو في دونك هنا بالضبط راحت لكم معليش نعاودو نصورها سي با كراف شوف هنا في البوان هذا بالضبط نعمل انترو نعمل انترو ونكمل لا فونكسيون تاعي نورمال ترو هذا نحفرها هنا نكملها كيما هكذا ونكملها كيما ومن بعد في البوان هذا بالضبط هذا اكس زيرو في البوان هذا اكس زيرو نعطيه نوتر فالور دونك نزيد الجراف تاعي نزيد له ان بوان واحد اخر نزيد له ان بوان هنا كيما نحب الجراف تاعي الجراف تاعي واش فيه نزيد نصورو الجراف تاع لا فونكسيون هذه نتكلم عليها هنا يعني نخشنها شويه باش تفهموها مليح الجراف فيه هذا المورسو هذا هو الجراف وهذا وفيه لو بوان هذا هو الجراف تاع لا فونكسيون دونك هنا لا فونكسيون تاعي هذيك كيفاه معرفه لا فونكسيون تاعي انا سي سامبل كيفاه كومون لي ديفيني دونك معرفه اف هذه معرفه اف من ار لار كود اكس باغ اكزومبل هنا نحط هنا نحط مثلا نحط هنا اف دو اكس est égal à supposons هذه نسماها هذه لا فونكسيون عندها فالور تيغال دونك تيغال لا فونكسيون مصوره بالاخضر هذه سي اكس ديفيرون دو هذه نسماها جي دونك تيغال فونكسيون جي نسماها جي تيغال جي دو اكس سي اكس اي ديفيرون دو 1 وفي البوان 1 بالضبط في البوان 1 نعطيها سبوزون هنا عندي 2 في البوان 1 بالضبط نعطيه نوتر فالور est égal à 2 si x est égal à 1. Vous voyez bien que la fonction هذه n'est pas continue في البوان 1 elle n'est pas continue في البوان 1 elle est discontinue في البوان 1 parce que كي توصل للبوان 1 بالضبط صوتي la valeur 2 alors que la limite تاع la fonction lorsque x tend vers 1 هنا à gauche ولا à droite واش تمد لك هنا qu'est-ce qu'elle donne واش تمد لك هذه باغ اكزومبل هنا سوبوزون لا فالور هذه باغ اكزومبل 1.5 هنا 1.5 هذه لا فالور 1.5 تمد لك لا ليميت تمد لك 1.5 كي ديفيرون دو لا فالور دو اف في البوان سي اكزاكتومون الشيء اللي عندي في لا فونكسيون تاعي هنا دونك لا ليميت تاع لا فونكسيون x2 بلس 2y elle donne 5 ولا فالور او بوان 1 2 حطيتها ايكال ا 3 دونك كاين ان ترو في الجراف سي سيرفاس هنا الجراف هنا سي اون سيرفاس في البوان 1 2 بالضبط لتحت دونك في لا سيرفاس هذيك ندير ان ترو دونك داله ماشي معرفه في البلاصه هذيك اي دونك نعطيها اون اوتر فالور في ليسباس في الزاد جو لو دون اون اوتر فالور هاي لا فونكسيون تاعي كومون الي فات غرافيكمون بون فوت جو باس لو ديرني اكزرسيس نكملوا به لا سيونس تاع اليوم باسكو راح الحال دونك خدمنا دونك اون ترافاي ما يهمش دركا تاع لي ديريفي بارسيال دونك ليكزرسيس معناها 9 17 nous avons la fonction f de xy est égal à كيف معرفة بجوج مبارس دونك xy divisé par x2 plus y2 là c'est xy est différent de 0, 0.
elle est égale à 0 si في le point 0 0. Si xy est égal à 0 0. Voilà. Donc là, on vous dit, démontrer que les dérivés partiels par rapport à x dans la fonction هذه في le point 0 0 existe, ولقاو la valeur تاعها dérang f sur dérang y, donc في le point 0 0 existe, trouver sa valeur. Donc deuxièmement, est-ce que la fonction تاعنا هذه elle est continue في le point 0 0? Bah. Donc petit a, on va calculer dérang f sur dérang x في le point 0 0. ردوا بالكم les étudiants, donc هنا هذه أول غلطة يديروها les étudiants. يقول لك كالكولي لا ديريف بارسيال بارابور ا اكس تاع ما تروحش تبدا تهز لا فونكسيون هذه الاولى وتبدا تكالكولي ديريكتومون لا ديريف بارسيال تاعها اون كونسيديرون كو اي كونستانت. هنا tu as le droit, نعاود vous avez le droit de faire le calcul une fois que vous êtes sûr que la dérive partielle existe. كيما فونكسيون ديريفابل باغ اكزومبل عندي فونكسيون اف وقتها يجي لو دروا نستعمل لي فورمول تاع اف بريم دو اكس كالكولها بلي فورمول اذا كان متاكد سي باغ اكزومبل عندك لا فونكسيون شوف عندك لا فونكسيون اف دو اكس ايغال باغ اكزومبل راسين كاري دو اكس اف دو اكس ايغال ولا اف دو اكس ايغال فالور ابسولو دو اكس pour calculer la dérivée في le point 0 هنا tu n'as pas le droit d'utiliser les formules تاع la parce que la fonction racine carrée de x في la théorie donc عم بالنا بها بلي c'est une fonction qui est dérivable pour x appartenant à 0 plus l'infini. 0 exclu. Valeur absolue de x aussi. Elle est dérivable في r étoile. Donc إذا كنت تدرس أنت la dérivabilité تاع la fonction تاعك في le point 0, il faut ترجع la définition. La définition. مش تهز la formule وتكالكولي la dérivée. Non. Tu as le droit d'utiliser une formule de dérivée si seulement si avant tu es sûr que ta fonction est dérivable. Après ça, tu peux utiliser la formule dérivée. Parce que ça, إذا كان la fonction تاعك tu sais pas est-ce qu'elle est donc عندها une dérivée partielle ولا ما عندهاش ولا elle est dérivable ou pas dérivable, donc tu peux pas utiliser la formule. Donc هنا l'exercice هنا ردوا بالكم هنا باسكو كاين des étudiants واش يديروا qu'est-ce qu'ils font نعاودها دوك نزيد نعاود الفكره هذه qu'est-ce qu'ils font ils prennent la fonction هذه x y divisé par x 2 plus ils calculent la dérivée partielle تاعها ويابليكاها في 0 0 ارشيفو غلطه هذه سي فو. شكون اللي قال لك بلي اكس y سور شوف فات زيرو لا فونكسيون هذه ني با ديفيني في 0 0 خلاص ني با ديفيني في 0 0 هنا يفو دونك utiliser la définition تستعمل la définition في البوان 0 0 il faut utiliser la définition تاع la dérivée partielle. بون كاين صب دي زيكزارسيس وين يقول لك calcule la dérivée calculer la dérivée تاع la fonction de variable. Ça n'existe pas la dérivée تاع fonction de variable ما تكزيستيش في المصطلح نتاع لي فونكسيون دو فاريابل ولا تروا فاريابل لا ديريفي ما تكزيستيش. كاين المفهوم تاع ديفيرونسيال تكزيستي كاين المفهوم تاع ديريفي بارسيال بصح تقول كالكولون لا ديريفي تاع لا فونكسيون دو فاريابل كيسكو سا فو لا ديريفي تاع فونكسيون دو فاريابل سا نيكزيست با. شفت ليكزارسيس مكتوبه كالكولي لا ديريفي دونك سا نيكزيست با. بالك اللي كتب ليكزارسيس يقصد لا ديفيرونسيال سي اوتر شوز حاجه اخرى ولا يقصد لا ديريفي بارسيال دون سو كا لازم يوضح dérivé partielle par rapport à x ou la dérivé partielle par rapport à y ولا donc هنا donc كل حاجة في مكانها. Bon. Donc là on utilise la définition. Donc ceci est égal à quoi? Est égal donc نكتبها la définition نكتبهم بعضها ensemble. Donc s'il vous plaît donc نكتبها est égal par définition c'est quoi? Est égal limite lorsque h tend vers 0 t'as f de quoi? F de 0 parce que la fonction est à 0 0 0 plus h وهنا نخلي y نخليها 0 moins f de 0 0 divisé par هذه هي la définition تاع la dérivée partielle par rapport à x في النقطة 0 0. donc ceci est égal à donc je remplace égal limite شوف tous les fonctions d'une variable هنا تولي la dérivée partielle بالديفينيسيون tous les fonctions d'une variable تولي f de la fonction تاعي f de h 0 moins 0, voilà. f de 0, 0, il y a 0, divisé par h, est égal à limite, lorsque h tend vers 0, f de h0, qu'est-ce qu'elle me donne? On revient à la fonction t. Je remplace هنا,
je remplace y par 0 ou x par h. واش تمد لي؟ Qu'est-ce qu'elle me donne? Qu'est-ce qu'elle me donne? f2 h 0 واش تمد لي؟ زيرو الشيخ. مش 0 عم بالي 0 بصح بالضبط واش تمد؟ 0 sur h carré. 0 sur h carré. Voilà. 0 sur h carré. Très bien. Donc تمد لي هنا دونك نكتبها تقال الفوق دونك تمد لي 0 divisé par h carré le tout divisé par h. نكتبو كلش ومن بعد نديرو est égal à limite. Donc là, lorsque h tend vers 0, dans la fonction, il y a 0 divisé par h. Ok. Là, la limite, lorsque h tend vers 0, h différent de 0. Et h différent de 0. Donc, je me dis, la limite, c'est quoi? C'est la fonction pour tout h différent de 0. C'est la fonction 0 divisé par h au cube, me dit 0. C'est la fonction qui est égale à 0. Donc, la limite, me dit 0. Donc, quoi je démontrer? Démontrer que la dérivée partielle des rangs f, de définition, existe. Le point 0, 0, elle existe, elle est égale à 0. Elle est égale à 0. Maintenant, la dérivée partielle par rapport à... Oui. شيخ وقت نعرف انا لازم نخدم بلا فورميت تاع ديريفي بارسيل وقت نتاع نديريفي طول ونعوض بالبوان نعوض البوان هذيك طول. انا جبت 3 دقائق ولا 4 دقائق وانا نتكلم عليه الموضوع هذا بالك كنت لا كونيكسيون راحت لك والله ما فهمتش. خرجت دخلت. شفت كيف؟ معليش لا نعاود لك ما كاين عسل ما كاين حتى مشكله كنبدا نعاودوا لك ما كاين حتى مشكله. نخدم باللا فورمول لما نكون متاكد في الاول باللي تكزيستي لا ديريفي بارسيال. لا تيوري عندك بولينوم عندك باغ اكزومبل ليكسبونونسيال ما تكزيستي لا ديريفي بارسيال في ار دو كامل. مي لما تكون انت لا ديريفي بارسيال مش متاكد انت بلي تكزيستي كيما هنا اكس يكراك ديفيزي بار اكس 2 بلس يكراك شكون اللي قال لك بلي لا ديريفي بارسيال اكزيست؟ لازم الساعه تتاكد. هنا هذه لا فونكسيون جوستومون في 0 ماهيش ديفيني دونك ني با ديفيني دونك هنا تو بو با ما تقدرش دونك هنا الفو هنا تستعمل لا ديفينيسيون الفو يوتيليزي لا ديفينيسيون. On utilise les formules تاع الديريفي بارسيال lorsque la fonction تاعك تكون فونكسيون كلاسيك باينه اكسبونونسيال في ار 2 كامل ما كاينش مشكل سينوس كوسينوس ما كاين حتى مشكل. دونك هنا نوتيليزي ديريكتومون كالكولي لا ديريفي بارسيال ونعوضها في النقطه هذيك ديريكت. مي لي فونكسيون كيما هذوما نو الفونكسيون كيما هذوما مش ما على باليش انا لا فونكسيون اسكو عندها ديريفي بارسيال ولا ما عندهاش. كيما عطيت ليكزومبل قبيلاتك براسين كاري فالور ابسولو دو اكس هذه في الزيرو ما تقدرش تستعمل الكالكول ديريكت باسكو ما عبالكش اسكو في البوان هذاك كاينه لا ديريفي وما واش موجوده. بون نرجع دوك لا ديريفي بارسيال بارابور ا يكراك. دونك هنا كيف نفس التكنيك ديرون اف سور ديرون يكراك في النقطه في البوان 0 بار ديفينيسيون ايكال ليميت كيف باسكو كا طون فير 0 دونك تولي اف 2 الاولى نخليها كونستانت نحطها 0 والثانيه 0 بلس كا موان f2 0 moins f2 0 divisé par k. نفس الشيء هنا donc égal ceci égal limite lorsque k tend vers 0 donc nous avons هنا f2 العكس تولي 0 remplacer y هي x remplacer par 0 moins 0 divisé par k. Donc qu'est-ce qu'elle va me donner? نرجع la formule تاعنا. Donc je remplace x par 0, y par k. Donc تمدلي elle va me donner donc la fonction تمدليها وشوفوا مليح avec k différent de 0. Donc là تبدلي donc ça me donne la même chose donc puisque x remplacé par 0 تبدلي في النيميراتور 0 في الدينوميناتور تبدلي هنا donc y au carré donc k au carré donc تبدل هنا la même chose donc تبدل هنا limite c'est symétrique هنا la formule est symétrique égale limite lorsque k tend vers 0 avec k et tend vers 0 بصح يختلف على 0 نتاع واش يبقى في لا فورمول يبقى 0 divisé par k au carré le tout divisé par k égale limite voilà limite lorsque k tend vers 0 نتاع donc 0 divisé par k à la puissance 3 avec k هنا différent de 0. هذه donc vous voyez bien بلي عندي هذه لا 0 sur k au cube avec k différent de 0 c'est la fonction identiquement égale 0
دونك هنا تعطينا فونكسيون لا ليميت تاعها هي الزيرو. انا ما عنديش فورم ديترميني، ما تخلطوش. كاين اللي يظن هذه باسكو من تحت يل في توندر كا فير زيرو. لا لا لا، هنا بور تو كا. شوف كي نصوروها الجراف تاعها لا فونكسيون هذه لا فونكسيون كي كا في كورسبوندر نسماه مثلا في دو كا est égal à quoi? est égal à, donc هنا est égal à 0 divisé par k ou q. هنا si k est différent de 0 برك. donc elle n'est pas définie في البوان 0. الجراف تاعها كيف راح يكون؟ ها نصوره الجراف تاعها. elle est égale donc elle est égale à 0. هاي الجراف تاعها نشوفوا مليح. هذه فونكسيون دون فاريابل. نصوروه الجراف تاعها كيف يكون. شوف الجراف تاعك كيف يكون. نصوروه مليح نخشنوه مليح باش كم صارت تشوفوه مليح. دونك تعطينا هاي كي توصل لنا كيما درناها قبيلات باش معرفه في نقطه زيرو وتكمل. هاي لا فونكسيون تاعي نحوس نكون الكالكول لا ليميت تاعها. هذه لا ليميت ا غوش ايتيغال ا زيرو ولا ليميت ا دروات ايتيغال ا زيرو. دونك لا ليميت تيكزيست و ايتيغال ا زيرو. هاي لا فونكسيون تاعي كيفاه دايره. هذه زيرو ديفيزي بار كا وكي مش اون فورم ديترميني. سي با اون فورم pour tout cas elle est égale à 0. pour tout cas elle est égale à 0. Voilà. Donc, je démontrer. Conclusion. Qu'est-ce qu'on a démontré? On a démontré que on a des rangs f sur, je n'ai pas dit, le point 0, 0, existe, elle est égale à 0, et des rangs f sur des rangs y, le point 0, 0, elle est égale à 0. Voilà. La deuxième question, est-ce que, on calcule le limite à la fonction de zeta? Est-ce que la fonction telle a des contenus? Lorsque x, y tend vers 0, 0. Bon, راح الوقت درك نخليها لكم ديروها في الدار. Vous allez نتخيلوا هنا avec نهزوا هنا avec x, y. نخليكم تخيلوا deux directions, une direction delta A, تلقاها égale à une valeur L1. Une autre direction limite نخليكم كل واحد يديرها يكمل الاكزرسيس في الدار وحده. دونك لا ميم تكنيك كيما درناها قبيلاتك. تخيلوا واش هي، تخيلوا إيكغيك لي دروات تاعكم. إكس إيكغيك طون فير 0 0 افيك هنا إكس إيكغيك دونك هنا appartenant une droite delta 2. vous allez trouver هنا égal L2 une autre valeur avec هنا L1 différent de L2. c'est-à-dire هنا ça implique que limite de f de x, y n'existe pas. Fait le point 0, 0. Lorsque x, y tend vers 0, 0. Donc ça implique que f n'est pas continu. N'est pas continu en 0, 0. N'est pas continu en 0, 0. Conclusion. Conclusion. وش هي la conclusion? أنا حاب يحسس l'exercice هذا حاب يحسسنا donc il veut nous sensibiliser sur une notion باللي l'existence des dérivés partiels. هذه قلتها في الكور قبل. des dérivés partiels. هذا exemple des dérivés partiels n'implique pas هنا عندنا فونكسيون اللي عندها ديريف بارسيال n'implique pas la continuité. la continuité de f. هذه شوف هذه encore une preuve. هذه l'exercice c'est une preuve باللي la dérive partielle c'est pas la dérivée. la dérivée partielle c'est pas la différentielle. c'est pas la différenciabilité ou c'est pas la dérivée. المفهوم تاع الديريفي اللي عندنا في R. parce que le conjat عنده نفس المفهوم كيما la dérivée في R. donc lorsque si la fonction est dérivable alors elle est continue في R. si une fonction est dérivable alors elle est continue. donc dérive partielle c'est autre chose. حاجة أخرى c'est autre chose. الشيء اللي يعوض ce qui remplace la notion de dérivable في R c'est pas l'existence تاع les dérives partielles. c'est la différenciable. dérivable différenciable. Si vous avez une fonction qui est différenciable, implique qu'elle est continue. Mais si elle a des dérivés partiels,
si elle a des dérivés partiels, ceci n'implique pas que la fonction تاعنا continue. تقدر تكون ما كاينش علاقه ما بيناتهم. تقدر تكون continue وما عندهاش دي ديريفي بارسيال، تقدر تكون دونك ديسكونتينيو وعندها دي ديريفي بارسيال. دونك ما كاينش علاقه ما بين l'existence تاع لي ديريفي بارسيال و la continuité. Ce sont deux notions qui sont différentes. Par contre, si la fonction تاعك n'est pas continue, elle n'est pas différenciable. Si elle n'a pas des dérivés partiels, elle n'est pas différenciable. Donc la différenciabilité هي القاويه فيهم خلاص، هي اللي تمد لك لا كونتينيتي وتمد لك l'existence تاع لي ديريفي بارسيال. فوالا دونك الحصه نتاع اليوم دونك فضت دونك بون سمحوا لي دقيقه برك جوست نلونسي لونجسترومون باش ما يروحلناش لونجسترومون تاع اليوم. بعد راني معكم. شكون اللي قاعد يبارطاجي هذا اللي قاعد يبارطاجي يحبس له بالبارطاج.